makikita yung bird. Mag-ano ka muna, magpanjama ka. Pwede na yan, hindi na makikita eh. Anak ba nila? Mike. Bangga. Atras. Atras. Oh. Bakit? Paano naipit? Naipit ata eh. Oh, hindi na. Dali, bike ka na. Oh, bike niya. Uy, galing ni bike ko yun oh. Oh, hi ka kay daddy. Hi ka kay daddy. Dali. Sabi mo kay daddy. Eh, titignan niya yung picture mo. Oh, yan sila. Oh, yun oh. Bibidyo. Ayan oh. Tinitignan niya kung sino yung... Oh, yan. Sino yun? Tignan mo lang yun. Sino yun? Sino yun? Sino yun? Dulo. Sino yun? Ay, sino yun? Oh, nanay. Nanay! Ito, nanay! Sa nanay. Ay, nanay, oh. Sabi mo nga, nanay, hi. Nanay! Hi, nanay. Yan. Hi. Hi ka kay nanay. Hi, nanay. Okay, kay mami. Tag mo, mami, dali. Mami! Hi ka. Hi, daddy. We love you so much. Dali, ikaw. Ayan, Tawag Tita si Josie. Hi, Wimpo. Tag mo, tita. Tita. Tita! Lakas mo, tita. Tita. Mami, tag mo. Mami, hi. Hi! Mami, hi. Hi, Wim. Tinitignan ka. Love you so Malapit na, tita. much. Mami, hi. Love you, Wim. Oh, mami, oh. Si nanay. Ayan si nanay, tita. Ayan si nanay. Oh. Eh, si Win. Nasaan si Win? Wala. Si Win tumitingin eh. Oh, dali. Ganto ka na. Bike ka na, bike. Pipicture kita lagi. Dali, Bike sa ka na. bike. Pipicture ka ni Tito. Dali. Dali. Mamaya, papakita ko sa'yo. Bike ka na dun, bike. Pakita natin sa'yo yung bike. Wala.